Hi guys. Mic test, mic test. Hello, mic test. Wait. Yeah, it's working. Hi guys, welcome sa atong part kaduhang session sa part 1 review. Part 1 review, overloaded review session. Unsa daw? So, welcome day to overloaded review session. But guys, honestly, karon na yung kulbaan ko. Hi, I'm Bitsky. I'm saninay. Kulbaan bit ako like karon. Kulbaan ko kay wala lang. Anyways, hindi na ako mag-think sa abang mga tao. Kulbaan ako. But, okay, nakulbaan ko kay basin walang ma-judge ko. But, once again, I told myself, this is for myself. I'm doing this for myself. And, as well as if nailaing tao, nga ganahan mamatisod na ako and musis akong summary. So, I'll be glad na makahelp ko. Okay? But this is, again, I made this video for myself para ma-see na ako, ma-watch na ako akong self every day. Like, malimot ko sa topic. So, this is just a recording of the topic of like a summary na ako para like easy na lang ako to remember. I'll just stay this YouTube TV. Okay, so today we will talk about notes receivable and notes payable. Actually, daliran ni. Hopefully, mga 5 minutes mahuman ako. Char, 5 minutes notes receivable and notes payable. Yeah, but I think it's possible. Mubo or good siya. So, mga, putang nga to 10 minutes. Okay, daliran sa akong live session today. But sige lang, laban. And this is guys, so now I'm in the documents in order summary na siya. So I started the IA1 and I created the summary. So we already done with estimated outflow accounts, AR, cash and cash equivalents, and then the bank reconciliation last first na to nga session sa review. So now we will talk about notes receivable and notes payable. Actually, ang notes payable is IA2 na, but I wanted to do this karon kay to have a comparison between the two. Kay actually, mamara sila para easy to retain as so. Now, let's begin with notes receivable. Notes receivable are claims supported by a promise. Diba, familiar kita ng notes, no? Mag-promissory note, kanang labi na sa eskwelahan, like wala pa may kwarta. So, mag-promissory note. So, promissory note is there is a maker that promises to pay. So, ako mag-promissory note ko sa eskwelahan, kaya dili pa ko. So, ako ang maker, then to pay ang eskwelahan. So, next is dishonored notes. From the word itself, dishonored. So, these are kanang promissory notes nga ning mature na pero wala na bayaran. So, muna siya. May ma-dishonor na ang notes nga. Kunwari, naka-promissory note, ni mature na pero wala na bayaran. So, dishonored notes na siya. Dishonored notes are removed from NR and transferred to AR. So, di ba, nag-recognize mo kag notes receivable. Once ma-dishonor na ang imong NR, notes receivable, imo na siya ibalhin sa imong AR, accounts receivable. So, di na siya may mga notes receivable, mahimo na siyang accounts receivable. So, imo na siyang ibalik. AR, magid na siya, di ba, NR, but NR siya kaya na-promissory note ka niya. Ibalhin na nimo siya into normal na siya, AR, accounts receivable, di na siya notes. Initial measurement of NR, kani siya actually, sa akong observation, this applies to both NR and NP. Pero, please tell me if na kayo sa'yo or kuwang. Just leave a comment in the section. And sa comment section, paghatag lang ang statement. Okay, initial measurement, ang sa akong pagsabot ang initial measurement is murag, sige, carrying amount sa atong notes receivable. Like, usually, magudang i-ask is, pila ang carrying amount sa atong notes receivable. So, muna yung gimin, pila ang carrying amounts, more mo iyahang measurement, say measurement na to sa so we're carrying amounts and notes receivable. So at present value, but pili ato na siyang i-remove ang thought nga at present value. Ato na lang i-think ang kaning table.
But present value good siya. Murag usually mo good kay ang ubang fair na moments nga ang fair value is equal to present value ra. But ato na lang i-think kani nga table jud. Okay? Okay. So, this is it. Like really dapat i-consume ni siya. Short term gani nga notes receivable ang imuhang notes receivable will be carried at face value. Okay, face value basta short term. Short term less than 1 year, like for 8 months, 9 months, imong notes receivable, it shall be carried at face value. And interest bearing long term, interest bearing na gani, long term, face value siya basta interest bearing. And lastly, if non-interest bearing nga notes receivable long term, na long term specified jud kay all short term kay face value. And then if interest bearing face value, ang present value be carried at gyud is ang non-interest bearing long term. Present value siya i-carry. Okay? And assume na lang kay paano mo saan pag-compute ang present value, no? And subsequent measurement is at amortized cost effective interest method. Actually, this muna siya ang gibuhat sa book, but magdepende gyud sa actually og sa murag situation. But once again, basta carried at kanang present value, na dyan na siya amortization. Yeah, using effective interest method usually. But nasa laing methods on how to amortize. Like, but more on analyzation na dyan siya. Sa ikaw na mo analyze on kung sige asa problem, kung sige gusto sa problem nga niyo ni mo pag-compute, so mo follow lang dyan ta, no? So unsay giasa problem. And I put here nga beware if installment is beware if installment siya or lump sum, kay dahi ang process sa installment or lump sum, no? I-compute na to, but ako nila assume nga kay ba na ta like it's really kanang important nga wag master na to ang effective interest method, and both in lump sum and then kanang installment nga pa decreasing yang amount, while ang lump sum kay pa-increase. Ako na lang na siyang imagine actually. So laban lang ta, no? And padayon ta, these are just more general na summary for ko alam anang ma-remember na to ang topic. So natay tulo ka gihatag nga cases sa book. We have the interest-bearing note, non-interest-bearing note with cash sales price, and non-interest-bearing note without cash sales price. Interest-bearing note, gani, compounded interest. May questions nga i-ask compounded interest. Compounded interest means accrued interest receivable earns interest. So may compounded, ang interest nimo nga na-earn karon kay mo earn na sa dog interest. So for example, na ako'y 5 nga utang ay receivable 5 pesos. Yang interest ana is 1 peso every year. So ang katong 1 peso na ako mo gain sa to siya interest. So mahugog ka next year 6 pesos na akong basis i-compute na ako sa interest. So bali ang interest nimo mo gain sa dog interest. So muna siya kung gipasabot sa mag-agad sa problem kay naay problem nga ingani ang ingani ang ipot compounded interest so more kita joy mo derive sa answer magkuha. Next is the non-interest bearing note with cash sales price. Kanina ni cash sales price. Basta na gani cash sales price, automatic nga ang cash sales price ang ato ang present value. 'Di ba? Ang interest bearing note sa atong stated above is at fair value, while ang non-interest bearing note is at present value. Basta long term lang both. And now we have here an example ng interest bearing note with cash sales price. Basta non-interest bearing note at present value, and yung present value basta na cash sales price is the cash sales price. Okay, so the cash sales price. And deduct face value minus face value minus the present value is your UIR, unearned interest revenue or unearned interest income, also called as the discount of NR. Usually DNR like more use na siya more on NP, but same rin na siya, so muna akong yung ma-compare na to, but same siya, no? Okay, basta mo to siya.
Kani UIR murag man siya ang entire yung mga interest na ma-earn. But this is amortized, no? Amortized through fraction method. Akong gimin sa fraction method ani kay katong bonds outstanding method data to ang term sa book. But I call this the fraction method lang kay every time mo look ko sa table aning fraction method or bonds outstanding method, makita gito na akong nasa, ma-imagine to na akong nasa to nga gi-fraction niya ang total, like gi-fraction niya ang payment nga, let's say money ang due this year nga ibanan sa payment gamay, basta total niya gi-fraction abot if ka sa kakuan mo sa kaginin basta katong bonds outstanding method or siya actually think na lang. So I call that fraction method, mas dali ko maka-remember nga okay basta na ay cash sales price fraction method. Okay guys, if there is cash sales price, you use fraction method in amortization. Next, we have the non-interest bearing note. Still non-interest bearing note at present value. Since wala na ni siya cash sales price, we have to compute the present value using katong effective rate. Effective rate, yeah. Gamit ang katong rate, diba? If mag-beware ta if kuan siya like if lump sum sad siya or installment and mag agad sad ta if annuity due ba siya ordinary annuity, no? Kay importante kay na siya nga ma-aware ta ways anak kay diha agad maglibog ta og maglisod ta sa problem ug solve. Kanang malipat ta no annuity due day siya niya. Na abi na ordinary annuity so kita magdanghagana. So let's go. Okay, again non-interest bearing note carried at present value since no cash sales price. So ikaw mo compute sa present value and assume nga you know already how to compute present value. The difference again with the face value and the present value is your UIR or the unearned interest revenue or unearned interest income, or also known as the DNR discount on notes receivable. Next, we have the amortization or this is this kung sa notes payable pa discount on notes payable, tama ba? Yeah, mura. At least kami sa'yo. Next is, I know, padayon sa ta, basta non-interest bearing note nga ikaw ni compute sa present value, ang pag-amortize nimo sa UIR ani or the unearned interest revenue or income is through the effective interest method. So ang nakalahi, if naay cash sales price, automatic amortization is through fraction method. Ang gimina ko sa fraction method again is the bonds outstanding method. And when it is non-interest bearing note without cash sales price, you computed, ikaw only compute the present value using the effective rate. You amortize the UIR or the unearned interest revenue using the effective interest method. So, yeah, muna siya or ay napay sumpay, gamay na lang jud kaayo. In case there is down payment kani sad kay gusto sad siya sa maka-check og first time gid nimo sa NR, kanang may down payment and nasa i-ask nga kanang pila ang cost, pila ang gain sa sale nimo. Usually nag-sale go ka receivable, nag-sale ka na kanang kay receivable nga note through a note lang. So present value plus the down payment equals your sales price. Always remember that. Now, sales price minus the cost of equipment, kani sales price minus cost of equipment is equal to gain on sale of equipment. Kani siya, important kini siya kay parehas sige siya like murag sa akong mabantayan na sa mga problems kung mga tana og gain, usually it's the difference between the sales price and the cost of equipment or its carrying amount of the equipment. Sales price minus the cost of equipment or carrying amount is equal to your gain on sale of equipment. But the sales price equal na siya sa imong present value, no? But na may cases nga na ay down payment, so katong down payment appeal to siya sa sales price. So down payment plus the present value is your sales price minus the cost of equipment or its carrying amount of your asset is equal to gain on sale of equipment. And yes, we're done with NR. Yay! Manata sa NR, guys. But kani, this one, I listed this kay nag-try kong solve sa practical accounting. And may mga lisod-lisod nga libog. So I suggested that I suggest nga kani solve 23-4 and -5 in Practical Accounting Valix Volume 1.
but I suggest solve everything. But kani siya murag usa ni sa akong work feel nako malibugan ako. So yeah, may ko giput nga to be reviewed here kay naglibog sa ko. But karon let's analyze. NR, note receivable long term whose stated rate is lower than effective rate. What's argued ang meaning ani if effective rate is greater than the stated rate or your stated rate is lower than your effective rate, there is a discount, di ba? Discount na siya. And shall be reported at present value. Okay, so ako ra din mean ani no is non-interest bearing note kani siya. Tapos sa babaw kani non-interest bearing note long term be carried at present value. So ato na ni siya i-remove kay murag nalibog ako ana day. Pataka lang tagsuwat butang delete row. Now, kaning 3 important niya I think. Na ako ni-solve nga problem and then na-stated nga to nga sold goods to customer annuity due ang kuan term. Oh, sorry tawagan na. Basta annuity due siya ang installment day. If asked how much is sales revenue kani naglibog ko kasi gimin sa pila ang sales revenue. Actually yang gimin day ani guys, di ba kay NR na kay receivable na kay nagbaligya ako niyang calculator nimo niya nag-issue ka og note. So, note receivable, dili accounts receivable. And then mo ask if pila akong sales revenue. Ang sales revenue nato ana is the present value of NR before first payment. Actually, this is just the present value sa imong NR. Yeah, if annuity due, of course, present value nimo i-compute using the annuity due nga kanang present value factor sa annuity due, multiply nimo sa kanang sa payment, di ba? Makuha ni mga present value sa imong notes receivable. Muna siya imong sales revenue gyud. Yeah, since annuity due man, di ba, i-deduct man gyud na mag-payment na madyo ka diha that day. So, i-deduct nimo ang first payment. Muna na siya ang carrying amount sa first payment. Muna na siya diri carrying amount. Pero if we ask ang sales revenue gani, ang katulad yung pinaka-first nga gambit nimo sa present value sa imong NR. And with due man, of course, ang carrying amount na on that date, kay i-deduct mo to nimo ang first payment. So, mura na siya. Beware lang yun basta solving annuity due or ordinary annuity kay malibog ta kanya. Sorry, mas libog jud if like dili beginning of the year and end of the year ang mga payments kana imagine sa tunga-tunga murag mas kapoy kay gihap-ihap sa months, no? And solving problems ka annuity due, beware when ang payment. So, muso na siya akong kuan. Beware when ang payment ka na sa ang payment. Okay, now let's move on to notes payable and mabuorasad ni siya kayo. There. Ang LR, wala pa ni. Reviewon pa na ako. And P, notes payable. Actually, LR ang sunod sa IA1 but I chose to put NP isa here, sunod sa NR kay I want to compare kay ma-argue siya actually like same na siya. So para murag mausa yung talk about notes. So laban. Now let's begin. Initial measurement same sa NR present value, no? But ato na siyang i-remove nga thought nga sa at present value siya kay malibog lagi ta, di ba, kay naibang fair value, ang face value niya. Na ibang face value nga mo na ang present value niya mo malibog mo ta. So dili na lang ako i-think. But it's important sad nga makabuka ba sini-ask sa initial measurement niya. But sa ako on my point of view, dili na lang ako siya i-think. Nga na ako na siyang i-dissect na bitaw siya nga if short term face value and then if interest bearing long term at face value and if non-interest bearing long term at present value. Ano jud para sure di malimot. So kato nang dissected ako i-use. And this, before ko begin, I'd like to suggest kay more sa akong na-observe, mas better guro if na ma-read nimo ang financial asset first. Usa ka mag like kaning mga NRNP. And I'm glad nga nabasa na ko ang financial asset. Kay ang financial asset kaning chapter 15 sa IA1 Evalix, marag naa diri ang kaning mga general measurements sa mga financial assets. Nga ma-relate nimo siya, madala nimo siya. Ani kay financial asset nang gihapon ni sila. And madala nimo siya jud like
murag throwback ka. So I think better if unahon nimo ang financial asset kay na dito yung mga general measurements kay ang giput sa book sa NP kanang gamay ra kayo yung murag limited noon siya noon, murag malimot ra kada yun kay murag dili siya ang murag wala bitaw siya ma-compress ang measurements, but in financial asset kinagi didto ang mga murag ang mga measurements yun niya, or it's important nga ma-memorize to siya somehow. Pero mag-memorize ko ato balik. Ambot na memorize ba gito nako, but naka-familiar ko. So adto asad ma-relate ni nato adto, but sige lang, NP man taran. So in here ang i-put sa book is fair value minus transaction cost if not designated at FDPL. Ang sa akong ma-remember, basta FDPL gani, if designated at FDPL, transaction cost is expensed outright yun. Expense outright. If dili FDPL, transaction cost is included in the measurement, meaning minus transaction cost. So notes payable, fair value minus transaction cost. It means nga amortized siya kay basta financial asset at amortized cost, not at FBPL man. So appeal ang transaction cost minus transaction cost. So again, transaction cost expense outright if irrevocably designated at FBPL. In short, basta at FBPL gani fair value through profit or loss ang atong pag-measure. Tama ba? Pag-measure ba na? Ang transaction cost expensed. However, if dili FBPL, or just simply say that amortized cost, the fair value, I mean the transaction cost is included in the measurement and is deducted from the fair value of your notes payable. Tama ba? Yeah, sakto ba? Yeah. Okay, now let's proceed to the table. Ako ni siyang gi-compare all possible cases, scenario nga gipot sa book in here. Sa table. Yeah. By the way guys, ako din i-put sa description ang link aning akong summary in case ganahan mo mo tanaw. Okay. Note issued solely for cash. First is we have the note issued solely for cash. Cash. If ang note kay gi-issue solely for cash, like na kay liability kay in exchange for cash, makadawat kag cash. Liability be measured at face value. So imong liability is at face value. Okay? And ako gi-put here nga note net proceeds minus the discount or the discount on notes payable is your net proceeds. Ha? Unsa din eh? Oh no, wait, guys. Ganong NP ni. Yeah, net proceeds ang equal. Oh no. It's a hammer. Nagpatat ka, lagi ko din. Asa na ganyan, notes payable. OMG. Notes payable. There, 259. Notes payable. Note issued solely for cash. Ay, dili ni dapat NP kay libog kay NP sa proceeds. Notes payable ni siya di ay sorry. Kapag mo ako naglibog na sa akong summary. Notes payable. Actually it's the face. It's the face value. Nice. It's not NP. It's the face value. Face value minus the discount is your net proceeds. Okay, is your net proceeds. That's your net proceeds. Bali, muna siya mong madawat nga cash. So, asset acquired, be recorded at entry na to ani basta issued solely for cash. A debit to cash at net proceeds equal ani.
Lagi. So, mag-issue og note, there is a note na kay notes payable issued solely for cash. Maka-receive kag cash. Okay, so the difference between the face value and the discount. Your liability is at face value, okay? Liability face value minus the discount is your net proceeds and that is the amount na imong ma-receive as cash. Kani siya nga row here actually is like on the point of view sa mobayad sa payor ako, mobayad ko on my point of view, 'di ba, nako gi-acquire. Nako gi-acquire something, nag-acquire ko something, nako gipalit or ang saba kay namo koy liability, nakoy notes payable. So on my part, unsay akong i-record sa akong books. So kani again sa first sa notes issued solely for cash, pila akong recorded as cash. Well, that's the difference between your face value and the discount. Now, let's move on to the interest-bearing note issued for property. So, karon property, dili na cash. Your present value is equal to your purchase price. Purchase price. Yeah, purchase price. And here, kay present value is equal to cash proceeds. And present value is equal to purchase price. So, na-purchase price given yun siya actually. So, automatic muna siya. No, automatic muna siya atong i-debit. Muna natin i-record sa atong equipment. I-acquire kong equipment. Nya, ang sa may ako i-debit, the automatic ang purchase price, the amount sa equipment nga. Ay, purchase price. Pali ang pag-record data sa itong equipment nga nadawat is at purchase price. Next, kay non-interest bearing note. Non-interest bearing note issued for property with cash price. Okay, with cash price, parihan niya siya sa NR. Pagkaling NR nga with cash sales price na natuog na ba ni sila kalahian. Okay, non-interest bearing note issued for property with cash price. And same yun siya, atong present value equals atong cash price. So atong liability ani no? Oh no. Atong liability is recorded at present value basta na cash price. Present value kanang usually ang akong giminani no kay if i-ask gani ka pilay carrying amounts imong liability or notes payable, it's the present value. Let's assume na nga kabawa ka mo compute sa present value sa imong NP, notes payable. If i-ask ka pila imong liability, it's at present value. Yeah. So actually same ra din sa babaw no. Kaya ang kani interest bearing note man, 'di ba, at face value man to. 'Di ba diri na interest bearing note at face value. And then if non-interest bearing note at present value. So same ra siya. Mao gyud siya sa NR ug NP. So far. So na-observe. Pero if mali ko, please tell me guys ha. Okay, so once again, this is an interest-bearing note issued for property with cash price. And sa atong na-discuss kaganiha, basta na gani cash price or cash sales price, atong amortization is the fraction method or the bonds outstanding method. I call it fraction method lang kay mas dali lagi na ko ma-remember. What I mean is the bonds outstanding method ni siya. Katong bonds outstanding method nga table. Basta ako ra siya gi-imagine. Again, at present value atong liability, if i-ask gani ka, pila yung liability, but of course, mag-amortize mo ka. Basta, ang imong i-prepare ka nga table is the fraction method. Muna imong gamiton sa pag-amortize sa imuhang imputed interest or the discount on your notes payable. And same sa NR, the difference between the face value and the present value, which is equal to your cash price, is your imputed interest, the discount on notes payable. So same ra siya sa NR, no? NR. Ang NR sa babaw here, face value minus the present value is UIR or the interest. In short, interest na lang. And then under NPSA, the face value minus the cash price. I mean, it's the present value. Basta lagi na cash price, equal na naman na siya ang present value.
value minus present value is your interest, imputed interest, the discount on your notes payable. And kani siya gani nga column, once again, our row is to record kay ning acquire man ka og something kay nagud kay liability na koy notes payable. So ing acquire ko og equipment, let's say acquire ko equipment, so pila man akong i-record as equipment, pila more amount sa equipment, it is at cash price. Basta na ay cash price. Okay, at present value man, di ba? Recorded present value, cash price. And if interest bearing, recorded at purchase price, if na purchase price. And then if, again, if for cash, daily equipment imong na-acquire or other assets, cash imong na-acquire, your cash will be recorded at net proceeds. And computation of your net proceeds, again, is face value minus the discount is the net proceeds. Muna siya imong nadawat na cash. Lastly, if there is no cash price, so same na siya sa NR nga, non-interest bearing note nga no cash price. No? And let's, anilang ta nga table mo look, okay, mamara sila. So again, notes payable na ta, no cash price. Kita mo compute sa present value. So kani siyang duha, actually, same ni siya. Nga, this is non-interest bearing na note, long term, at present value atong liability. This is interest bearing at face value imong pag-record. So, no cash price at present value. No cash price man, so kita mo compute again sa present value. Ibugan ako eh. So, again, nasa face value minus the present value is the imputed interest or the discount on notes payable. So, let's assume na nakagawa na mo compute sa present value sa notes. Sa imong note, face value minus present value, imputed interest or discount on your notes payable. So, mawagid siya sa NR, no? So, notes receivable. And again, kani nga, di ba, kani nga row is to pila imong i-debit sa imong pag-acquire. Well, you debit your present value amount equal to your present value. Same money. Now may cash price, it's just equal to your present value. And then here, present value. So in short, present value good siya. Basta non-interest bearing no. Imong na-acquire, imong recorded at present value. So same ra siya sa above dyan. Sa NR, maora sila. Muralag na usab ang sa mga pag-presentation, pero maora siya. Maora siya. And again, if ikaw mo compute sa present value, okay, walay cash price or cash sales price, atong amortization is through the effective interest method. Okay, basta again, if there is cash sales price or cash price, amortization of the interest is through fraction method or the bonds outstanding method. I just called it fraction method kay akong ma-imagine ng table nag-fraction. Okay, and if kita mo compute sa present value, wala cash price, we have to amortize our our interest through the effective interest method. And yeah, we're almost done, guys. Kami na lang. Now na fair value option. Muna ni siya, di ba, ato i-recall nga at FVPL gani, transaction cost sa babaw. Here, ato i-recall. Nga at FVPL gani siya, transaction cost is expense outright. And if dili siya at FVPL, ang imuhang pag-measure sa ibang financial asset, then transaction cost is included in the measurement. And that's fair value minus transaction cost in the case of notes payable. But here, lahi na siya, diri ang i-discuss niya. Okay. So, fair value option, first dot is notes payable measure at FVPL if irrevocably designated. Of course, you cannot measure at FVPL if dili ka mag-irrevocable designation. Irrevocable designation, chuchu. Na irrevocable designation, ma-measure ni mo at FVPL ay mong financial asset. And once again, I suggest, unaha og basa ang financial asset. Kaya na dito ang mga measurements and ma-relate ni mo siya ang kaning mga NR, NP, okay, mga financial asset man na, di ba? Sakto ba? Okay, let's go. Next is the gain or loss accounted for as. If fair value option, natay mga gain or loss. But dili na ta mag-amortize kay nahugman ko ni siya kaning amortization is mag-namig financial asset measured at amortized cost. Muna mag-amortize ka. But if financial asset is measured at FVPL or through a fair value option, then no more amortization. Okay, no more amortization. Gain or loss accounted for us, but mo recognize kay gain or loss ay mohang
P&L. Pero we have to remember as well nga na ay credit risk nga gitawag. Credit risk. Basta na ay change in fair value attributable credit risk. Let's say na ay gipot nga credit risk, like specify jud ni usually sa problem nga na ay credit risk pila amount. So if mag-change gani ang fair value sa imuhang notes payable, first it will be applied to OCI. OCI is equal sa credit risk up to the amount of the credit risk ra nga gihatag. OCI siya una. And remaining change in fair value will be recognized na in P&L. So once again, pinaka-important yun siya, nasa din siya sa problem sa mga isolve nimo sa practical. If there is credit risk, na ba ni so practical? Basta kay, but I think important ni siya to remember. Credit risk, gani, OCI na siya. Change in fair value attributable to credit risk recognized in OCI. OCI or the other comprehensive income. And ang habilin nga dako jud ang change sa fair value kay nasubra sa credit risk. So muna to, sobra na atong i-recognize sa P&L. Last dot, under fair value option, transaction cost is expense outright and no amortization. Yeah, as I said, no amortization kay FBPL naman siya. Di naman siya measured at amortized cost. At FBPL naman siya, lahi na gani. So, mo pa ba amortize nga dili naman sa amortization yung pag-measure. Diba? So, dili na dyan. And again, importance of ni yun nga, basta FBPL gani or through fair value option, maura na sila, transaction cost is expensed outright. However, if it's amortized cost, transaction cost is included in the measurement, and in the case of notes payable, transaction cost is deducted. Siguro anong deducted siya kay ano naman? Kay ikaw may naibayro nun. But yeah, let's remember na lang ay deducted na siya. Okay, sa NP, notes payable. Kung matakabot din sa uban, basin dahi ang treatments transaction cost. But anyways, for now, notes payable, transaction cost is deducted. Kaning mga notes na ko, the rest here is pag-solve na nila ako sa practical accounting. So I solved the practical accounting ni Valex and mani siya akong murag nakita nga mga libugers o mga angay timan earns. Angay timanan. Okay, so timanan dyan siya. Okay, akong basahon ha. Obligation due within 1 year is current regardless of refinancing. Ani mga rules ang refinancing man gud, but wala pa kayo ka remember kay wala kay nako siya giutok. I mean, wala na ko pa ni na focus ang refinancing, but naa siya problem sa book kasi practical good nga giputa nga refinancing. So let's consider this here na lang pod. Obligation due within 1 year currently is current regardless of refinancing. So of course, we know man gyud nga if ang obligation is due within 1 year na, current na gyud na siya, di ba? Current na gyud na siya. But regardless po of refinancing, bisan pag na-refinancing, basta due within 1 year na gani siya, current yun na siya. However, highlight na to kay murag muna ni siya cases nga manan current basta yan ang na-refinancing ba. No. However, if refinancing occurs on or before the end of the reporting period, so if nag-refinance na gani ka on date of reporting period, kanang usually end of the year, or before pa na, wala mang, nag-refinance na kadaan, so mausap na ang rug structure, or tama ba? Sa akong pag-interpret lang ha, karon gi-interpret na ko nga, mausap ang structure sa imong liability, so i-refinance naman ni mo siya daan. So, it means na usap ang structure sa liability, dahil mo na siyang long-term ba, kay imong refinance, then, in that case, it will become non-current, diba? Non-current liability na siya. And also, if an entity has the discretion to refinance an obligation, let's say, ako ang na-discretion, like, ako ang entity, nga na ako ang discretion to refinance the obligation for at least 12 months after the end of the reporting period, it shall also be classified as non-current. Familiar lagi ni siya, marga agi ko ani siya, like, nakulaing na problem nga na-read, but murag nagsugat ang thought, kay murag lahi ang ako nung na-remember, murag baliktad. Pero, mo ni siya ang sanaa sa notes payable nga problems, muni ang notes ngadto sa practical.
But remember jud ko nga murag nakaagi ko ani niya. But anyways, I hope maagian to siya nako balik ug ma-clarify na ko nga kuan ra gyud sila nagkausa ra day sila, same ra gyud sila. Asa ka to siya nga kuan? Asa ka to nga problem or nakaagi ko nga nga problem nga ning na ay refinancing yung which is current and non-current. But karon let's stick na lang sa kung sa giingon sa practical sa when cases like this nga the entity has a discretion as to refinancing at least for 12 months after the end of the reporting period, it shall be classified as non-current ang liability. And kani man siya solved na to 6-11, 6-12 in Valex Practical Accounting Volume 2. Yeah, na siya, i-solve na siya guys. But just solve everything na lang there. sa chapter 6. Now, next is beware of discounted ang note. Okay, if discounted ang note, beware if discounted ang note. Okay, if discounted note, if discounted note is carried at discounted amount, and that discounted amount will be its carrying amount. Which carried at discounting gani, so mo gani yung carrying amount. Ay, naku, freaks. And diba, maka-remember ko sa finance, ang sa na mo nga subject pag senior high ba to, or I don't know, basta kay, no, let's say na lang, nasa ko memory nga, basta discounted gani kay, i-deduct niyo mga discount in advance. Tama ba? Yeah, muna siyang discounted. So, since i-deduct na to ang discount, and basta discounted ang note, so the note shall be carried at discounted amount. So, deduct na niyo mo daan ang discount. Change in rate will change the carrying amount of the note. Let's say, ang effective rate, or ang rate, sa imo ang rate mo na change siya due to something na yung mga changes sa market or somehow market ba ng reason, I don't know, but if there are changes sa rate, so imo na sang i-compute balik ang imuhang discounted amount. But of course, for the periods na lang na nahabilin, di ba? Okay, let's say 3 periods, and then pag end of the first year kina change ang rate. So 2 years man, let's say 3 years, first year, by the end of the first year, kina change ang rate. So, mag-compute ka balik sa imong discounted amount for 2 periods na lang, for 2 years. Di ba? And manapod na siya imong bagong carrying amount. And sample ani, or muna siyang sample na to, 6-16 in Valex Practical Accounting Volume 2. So, try to solve that. Actually, I suggest solve everything na lang yun sa kang Valex chapters, Practical Accounting Volume 2 sa chapter 6. So, muna siya sang NP. And while chapter 23 sa volume 1, ang NR. And yes, we're done guys. Comparing NR and NP. Actually, maorag yun din siya. Murag lahi-lahi lang yung presentation, pero like, if ma-confuse kani ka, murag imo na lang i-think, no? Kung kanang, ikaw ba ang mubayad? Basta ikaw ang nangutang. Ikaw ang naiutang or ikaw ba ang naidawaton? If ikaw ang naiutang, so notes payable mo ha. If ikaw na ay receivable, ikaw na, usually, nakay receivable if nakay sale, you sold, so nakay notes receivable, and then nakay notes payable if like, ikaw ang ni-acquire ka og something, ipalit ka og something. And, yeah. Ano na siya? We're done. Thank you so much guys. We're done. Pila na ka-hours. Hello, hi guys. Hello, hello po, shout out. Sir Jose Cave Garden. Namati day mo. Prepare for the quiz. Karon na jud ko ni tanaw sa StreamYard guys. Kay nabisi pa akong discuss. Karon lang ko ni tanaw sa StreamYard. Shout out guys to all my viewers. Services na nagbell na jud sir. Dari mga kanosblade po ni sa Motsanta. Saan na lang ko. Sir Jose, good perfect karon sa quiz. Actually guys, nag-prepare ko for qualifying exam ng accounting student. Stress kayo ng accounting, no? Pero laban lang. May tag mo pa sir ko guys. So actually, ang mga exam is karong August. And
karon start nagsige na ko prepare every day and hopefully man kamot tag samot mo pa start ay ka August. Wala pa'y final dates ug when among exam. Yes. No, so we're done. Actually, we're done. Muna to siya. So I'm gonna stop sharing na. And thank you so much guys for watching. Do the five. Pasar naging Sir Greeks explanation sa equity of mortgage. Pasar na Greeks. Yes, amen. Amen, Aski. Explanation sa equity of mortgage. Saan man na ako mag-explain? Wow, good luck. Kaya mo yan. Laban lang. Yes, amen. Thank you, Chantal. But sana nakapag-explain, Sir Jose, ang kuan equity of mortgage. Actually, nasa mi subject na-appeal na siya sa topic actually nga i-cover sa law. Law na mo sa equity, mortgage pledge. Pero magbasa pa sad ko, wala pa. Basta unang pa to na akong law. Sige, laban lang. Ako schedule this week sa law kay contract of sales. Law and contract of sales. Exam na guys. Let's copy each other. No cheating daw. But sa basa sa ka sa other comments above guys. Wala ba'y simple explanation, ma-curious og ulo. Ako galimog na jud. yung jud ang kuan guys, gitanaw gon sa actually libog siya gid if dili ka mabasa sa book kay murag summary na maguto ako ah. Sige chika, lagot mo kay Sir Uganda Chantal. Unsa pa ni inyong chika diri guys? Accounting po lisod what about sa equity. So daghan naman din mag chika diri guys eh. Nag-transfer lang mi diri kay Greeks na kay naami class. Accounting wala nagigigukod ninyo sis. Wala pa eh. Wala pa di I start live ni K&E. Mura na agagigod murag premier kay teach si ka po. Thanks ka pa. Galing naman sa daghan na gid mo chika diri guys na. Karon ako kanibalhin sa StreamYard kay to ako sa Google Docs nagbasa-basa. Okay, sir, okay lang Sir Greeks. Multiple choice lang ang quiz. Multiple choice. Yun si spelling of cheating. Okay lang Sir Greeks. Confident me pasar ka sa accounting. Amen. May taay. Amen. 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 Sir, kasi pa-copy ayaw ni Chantal. Go, go. Look, 100% pasted ka. Man ang live ni Kuan guys sa K&E channel. Man ang live ni host Dayan tanang nato. Go lang go po 100% past jud ka. Yes, amen. Thank you Christina. God, amen. God's grace. That's blessing. Let's go. Di ganda Christina kay Sir UK tama copy og answer. Asinaski. Siyang tawag ko si Adto ta copy nila. Adto ta manandog nila. Kay sure ko nga makikini sila mo answer eh. Tapos sa day ang live ni ko ano K&E channel guys no. Dili na pa-copy kay wa mo na mati. Dili na pa-copy kay wa mo na mati. Pakopyara na si ko ano si Sir. Kay teamwork man daw ana man gid na teamwork. Teamwork. Teamwork lang para pasar lahat. Wala na jud eh. Duha lang daw ako na dumduman. So may unahin yung duman, sir.
Bitaw ka po ako igsoon kay gihilak ana kay ako giipugos magpaulis, mag magpolis na lang kuno siya kay mao ya gusto. Daghan na jud naghilak aning accounting guys, murag daghan na gyud. Di lang jud kay murag daghan na gyud. Kuan man good. Sa nini kapoy ba stressful kana naghagbasa kapoy kay tanan draining. Pero laban lang. Try lang gud sa unta man nasugdan naman ning kuan si tawagan ni atong accounting. Okay. Samot Surasi, Surasi. Garden. Transfer na taga-kaawag. Transfer nag-accounting guys. Hapit na ako mag 1 hour. Ika 9. Thank you day kayo guys. Thank you so much guys for being here with me. At least naka-feel ko nga naka-viewers good. Thank you so much guys. Salamat good guys ninyong tanan. Thank you, thank you. Kung sa may mga buhat ninyo. Ara guys, lisod kayo ang accounting oy. Laban lang, murag nakalisod niya gid kay kuan kapoy niya daghan kay tumanan. Murag pero madugay guro no masayon ra gid siya if makatuon lang tarong enough time para maka-study. Madugay makasabot masayonan na lang. May tag masayonan na tag exam oy. Laban. My favorite. You're welcome guys. 75 lang ako grade diri. Unsa man ni sige be. Bawi ko ninyo guys ha. Mag-replay ko sa inyo ang mga videos. Ako ilista kin sa inanga rin. Okay. May na lang. I can thank you guys. Bisan kung maka-replay lang kung one video. At least madugangan. Okay, wala gid ko yung mga kuan diri guys. Si Sir si UK Garden. Tabuhan og malaya sa klase sa accounting. Mag-bell gani na dagan na yun ka sa kantin. Ati ganda sa yung kita ni recess time. Guys, kita tanan ganahan mo kita recess time guys eh. Kay lang food is life. Kami man dyan ang pagkaon. Nazki. Makadikit na ba ko tanan ninyo? Ako i-review balik be. Nazki. Check ko guys. YouTube.
Kaon na hinahibawan nato ani. Dili sad kay say. Yes, 84 vlog. Tanom na lang ko gulay kaysa mo attend og accounting. Interested na, sir. Tanom ko gulay para healthy lang, healthy life. Sir Jose, daghan pa kay gulay na kaysa mo attend. Oo, mananam na niya, maninda. Nelski before vlog. Dililagin ako makita. May tawag 100% sud ka pa, sir. Amen. Wala pa di ko kadikit ni Nelski kay katuman ning kaan good kanang dili pa ko padikit to ni host kay basig maglagas but I think pwede na ako magdikit. Dikit kita Nelski vlog. Thank you so much guys. Nelski. Wow, replay na ko ibang Sentosa nga video. Sentosa Island. Singapore ba ni? Singapore. India Trail at Sentosa Island. Wait. Wala ka loading sa internet eh. Nag-joke na poste ay. Tanom ko gulay tapos akong baligya sa tinda para makakitag kwarta. Sakto gyud na sir. Makadato ba ni Juning basta business pahindad ta. Business. Makadato gyud ta ning business. Salamat kayo Sir Grace. Ayaw pag sir. Gigs lang, gigs. Bahala kag sa quiz na ako'y saging. So guys, ayaw ko nyo i-sir lang guys kay dili pa ko sir. Kanang Greeks lang para kuan friendly lang ta. Work na closeness. Balagbagsak sa quiz kina ako'y saging mo jud. May na lang natay andam nga pagkaon. Is Chantal. Sige, channel aning Chantal.
Tanong. Nelski. Vlog. Kalingaw magnegosyo. Sa, si Rose tinuod jud na sir, kwarta kayo na labaw na karon mahal ang mga gulay mas okay jud na ikaw gulingon nga tanong. True. Nindot jud na. Ino bitaw na ta may tag like solution sa government bitaw nga like mag na maghatag ang government og kana ganing mag community nga garden, 'di ba? So murag more supply para wala na gutom. November Rose gigs ang main ko dikit mo na ata ako. November Rose Day. O feel na ko si Nelsky day wala na ako nadikitan pa. Search ko para sure. Novem. Nelsky say Chantal sa'yo ba to Chantal? Tong may flower coats. Mo ni mo ba ni mo ha November Rose? Mo ni mga tama ba? Sa'yo ba to Chantal? Ay Chantal November Rose? Mahal ang gulay karon 180 piso-piso. I think kaning November Rose sa Greeks Overload na akong account kay wala pa siya nako na dikit. But I think nadikitan siguro ni sa ako ang other account. May ibang account kasi ako na gamit. Mahal kayo vegetable diri pag organic double price mahal ang gulay karon walay tig piso-piso. But Chantal, dikitan kita sa Greeks Overload ko na account. Okay. So, mani siya. Sige, dikitan kita sa Greeks Overload. Ipakita na follow sa Greeks Overload. I-play ko din tong flower coats na video. Thank you, Nana ko saging. Nanay saging. Dugngan. Gex, layas mo na ako ha. Sige, sure. Mag-end na din akong karon mga 5 minutes ko. Kay mag-dinner na din. Yeah, class dismiss na. Wait lang, check ko lang last si Sir Jose Yuki kung nadikitan ko na ba sa Overload. Pagkatapos ko mag-check, class dismiss na tayo guys. Okay, mag-dinner na din ako or busog pa man jud ko. Busog pa ko. But I'm gonna end na kay maybe mag-entertainment na for self-enjoyment. Have fun, and enjoy, happy. Jose UK. Pardon. Wow, tubulaw gaw di ay kung organic kung mag-go ka sa organic kamay lang tuon ha ganda siyang tapakapi na lang bukas. Hindi ko pa din na dikitan si Sir Jose UK sa main account ko sa Greeks Overload. Hindi ko pa din nadikitan. So dikitan ko kayo guys sa main account ko na Greeks Overload. And replay ako ng video no. Kahit isa lang, 'di ba? At least thank you. Thank you so much guys for being here again.
ko. Hello po, tita. Hello. Hi, tita. Tita Dayan. Naaday ko viewers yun. Lagi. Salamat kayo, tita. Salamat kayo, guys. Actually, mag-end na sad ko rin taod-taod. Tas gidikitan lang ni Nako silang naadiri rin sa akong main account. Pa-dot-dot na lang si Madam. Shout out Allen KJ. May channel ka ba, Allen KJ? Allen KJ. Allen KJ. KJ daw. KJ man, KJ. Oo nga sir, laking tulong talaga pag may saling garden, kabigas at kare na lang ang bibilhin. So guys, na dikitan ko na kayong apat guys. Thank you so much. Christina, Jose, UK Garden, Nelski, and Chantal. Replay na din ako ng one video nyo. Cutie pie man ni Madam Dayan si Allen. Si Kuan Dennis, si Cutie Pie pala to si Allen KJ. Naghanap ako ng channel niya para ma-support ko din siya. Good eve. Shout out po Allen KJ. Inyo a day ni Tita Dayan. Thank you so much. Thank you guys. Si Micah's vlog, I think hindi ko pa din ito nadikitan sa main account ko. Si there, di wala pa jud. Na-replay ko na din kayo guys. I mean, nag-replay ako ng one video as thank you for being here. So, atas nadikitan na kayo. Ako na kayo sa main account ko na Greeks Overlord. Thank you so much guys. Salamat kayo. Salamat kay Tita Dayan. Balin ni mo ang viewers, Aria. May na lang. Na ako'y viewers akong live kadali. Actually, mag-end na sad ko. So mag-class dismiss na tayo guys in 1 minute. Thank you so much once again. Thank you guys. Thank you, thank you. Thank you, thank you. God bless you all. Okay, 9:10 na. Thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you all. Thank you. God bless you all. Thank you, Tita Dayan, Chantal, Neski, si UK Vlog, Alan TJ, Christina. Thank you. Bye, everyone. And have a good day. And always remember to think positive. Goodbye. Class dismissed.